Fi am ddarllen ychydig o adnodau o Salm 105 cyn bod ni'n gweddio gyda'n gilydd. Salm 105. Ddim y darlleniad ar y sgrin. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo, molianwch ef. Dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd. Llawenhaid calon yr rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth. Ceisiwch ei wyneb bob amser. Cofiwch y ryfeddodau a wnaeth, ei wirthiau a'r barnedigaethau a gyhoeddodd. Chwi ddisgynyddion Abram ei was, disgynyddion Jacob ei etholedig. Ef yw'r arglwydd ein Duw, ac y mae ei farnedigaethau dros yr holl ddeiar. A mae'n cofio ei gyfamod dros byth. Gair ei orchymyn hyd fil o genedlaethau. Sef y cyfamod a wnaeth ag Abraham a'r lw i Isaac. Yr hyn a osododd yn ddeddf i Jacob ac yn gyfamod tragwyddol i Israel, a dweud i chwi yr rhoddaf wlad Canan yn gyfran eich etifeddiaeth. Yn ni weddio gyda'n gilydd. Wel, ni'n diolch nawr arglwydd bod ni'n cael cyfle i ddod a galw arna ti. I ddod a canu ti, moli dy enw di, dweud am dy holl ryfeddodau di. Ni'n diolch arglwydd am gael gorfoleddu yn dy enw sanctaidd di. Wrth i ni dy geisio di, i ni'n diolch y bydd ein calonau ni yn llawenhau. Arglwydd i ni'n dod felly ac yn ceisio ti dy hunan yn gyntaf, ceisiwch yr arglwydd yn gyntaf, a'i nerth. Felly arglwydd i ni'n dod ac yn gofyn, os gweli di'n dda, tyrd ato ni yn rymys bore yma eto, mewn nerth. Arglwydd bendithio ni, plis. Arglwydd rho nerth i ni. Arglwydd gad i ni brofi yr ysbryd a'r waith, yno ni a trwom ni, os gweli di'n dda. Arglwydd i ni'n dod ac yn cofio yr hyfeddodau rwy ti wedi wneud, yr hyn rwy ti wedi wneud trwy gydol y blynyddoedd a trwy hanes arglwydd, sef dy fod ti wedi achub ac wedi cynnal dy bobl. I ni'n diolch arglwydd bod ni'n gallu edrych yn ôl ar hanes a gweld gymaint rwy ti wedi bendithio, gymaint rwy ti wedi symud ymhlith dy bobl. Arglwydd, diolch dy fod ti'n abl i feddalu calonnau. Dy fod ti'n abl i achub eneidiau. Dy fod ti'n abl i gynnal dy bobl. I ni'n dod at un felly sydd yn holl alluog, yn holl wybodus, yn holl bresennol, ac yn gofyn arglwydd, plis helpa ni, helpa fi arglwydd yw ein gweddi ni bob un bore yma. Yn ein gwendid ni, yn ein angen ni, arglwydd rho'r hyn sydd ei angen i ni os gweli di'n dda. Os oes rhai yma sydd ddim eto wedi profi dy iachawdwriaeth di arglwydd, i ni'n gweddio agor eu llyged nhw os gweli di'n dda, i weld Iesu ac i brofi Iesu'n arglwydd ac yn waredwr. Ac arglwydd i'r rhai sydd eisoes wedi dod a profi achubiaeth, profi cael ein hachub, profi ail enedigaeth. I ni'n gweddio y byddwn ni unwaith eto yn cael golwg o'r newydd o Iesu Grist, o dy fawredd di, o dy brydferthwch di, o'r efengil arglwydd, o brydferthwch yr efengil. Ac arglwydd wrth i ni feddwl am y cyfan rwy ti wedi wneud drosto ni, a bydd ein calonnau ni ar dan drosto ti. I ni hefyd yn gweddio arglwydd, falle bod rhai yn dod wedi blino, yn dioddef, am pwy bynnag reswm arglwydd. Falle rhai yn ffindio bywyd yn anodd ar hyn o bryd. Arglwydd ni'n gweddio, rhoi ni'r hyn sydd ei angen. Bydd yn ddiddanydd i ni arglwydd trwy dysbryd os gweli di'n dda. I ni'n diolch fod ein achubiaeth ni ddim yn dibynnu ar ein ymdrechion ni, ein gweithredoedd ni arglwydd,
ond ein bod ni yn gwbl ddiogel yng Nghrist, ein craig ni. Felly ni'n gofyn eto, craig groesoedd cuddia fi. Arglwydd atgoffa fi dy fod ti yn bopeth i ni. Arglwydd ni'n diolch felly bod ni'n gallu dod a cyflwyno yn hunain i ti. Ni hefyd yn cyflwyno ein gilydd i ti a'n byd i ti, Arglwydd. Ni'n gweddio fel y clywson ni yn yr wythnosau diwetha, byddwn ni'n tyfu mewn cariad tuag at ein gilydd, a byddwn ni'n adeiladu ni lan yn adeilad yn deml sanctaidd i ti. Ond Arglwydd ni hefyd yn gweddio bydd rhagor yn dod yn rhan o'r deml sanctaidd yna. Bydd rhagor yn dod i brofi yr Arglwydd Iesu. Arglwydd ni'n gweddio felly dros ein tre ni, dros ein ardal ni, dros ein gwlad ni, dros ein byd ni. Parhau i symud yn rymus os gweli di'n dda, yn y llefydd rwy ti yn symud yn rymus. Ond fan hyn, Arglwydd, ni'n gweddio eto yn dy lyd cofiad drigaredd, Arglwydd, os gweli di'n dda, trigar ha wrth ein pobl ni. Arglwydd, ni ddim yn dweud gyda dyfrondi fod pobl yn heifi maddeiant. Allwn ni ddim heifi maddeiant. I ni ddim yn heifi dy faddeiant di. Ond ni'n diolch am dy ras. Felly, Arglwydd, nid i drigarhau os gweli di'n dda. Fel rwy ti wedi gwneud drwy hanes, nid i ddod a agor llygad pobl i reality yr Arglwydd Iesu, i wirionedd person a gwaith Iesu Grist, ei unig obaith nhw. Ein unig obaith ni, Arglwydd. Felly, Arglwydd, ni yn diolch i ti nawr yn bod ni'n gallu cael cymdeithas gyda'n gilydd. I ni'n gweddio Arglwydd Iesu bydd yn y canol. Arglwydd, derbyn ein mawl ni, derbyn ein clod ni. Rwy ti'n deilwng o'r cyfan. Ac Arglwydd, ni'n gweddio wrth i ni wedi geisio di plis siarad â ni. Bydd yn agos felly ni'n gofyn gogoniant a mawl i ti. Amen. Wel, ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd bore yma o 1 Ioan pennod 3. 1 Ioan pennod 3. Dyma ni ar y sgrin. Byddwn ni'n canolbwyntio yn bennaf ar adnodau 1 i 3, ond byddwn ni'n darllen trwyddo i adnod 10, jyst i gael syniad o hyn sy'n digwydd yn y darlleniad. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw'n blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, y nawr rydym yn blant Duw. Ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, rydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, a byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun fel y mae Crist yn bir. A mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Ydych chi'n gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, yn ddoef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros yn ddoef yn pechu, nid yw'r sawl sy'n pechu wedi ei weld ef na'i adnabod ef. Blant, peidiwch a gadael i neb eich arwain ar gyfeiliorn, a mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn, fel y mae ef yn gyfiawn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad i ddinistrio gweithredoedd y diafol, yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod, oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo, ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut y mae'n amlwg pwy yw plant Duw a phwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder, nid yw o Dduw, na'r hwn nad yw'n caru ei gyd aelod. Amen. Wel, bore yma te, ni'n wedi ganolbwyntio ar y tair adnod cyntaf yna. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos i ni. O neu tuag atom ni. Cawsom ein galw yn blant Duw. A dyna ydyn ni. Chi hyfryd? Gwelwch pa fath gariad
a mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato ni. Chydig bach o gefndir. I ni ddim yn gwybod yn union yn gwbl sicr pwy ysgrifennodd llythyrau un Ioan, ond mwy na thebyg Ioan, y disgybl Ioan, yr un ysgrifennodd yr Efengylau. Mae e'n awr fel petai yn dechrau eiddfedu falle tym bach, slofi lawr ac yn lle mynd mas a pregethu'n gymaint mae e'n dechrau ysgrifennu llythyrau at yr eglwys. A mae'n ysgrifennu at gryw eglwysi mwy na thebyg yn ardal Ephesus fan hyn. A mae'n ysgrifennu at Gristnogion. Dyna mae'n bwysig nodi hynny. Nw'n ni weld hynny mewn munud. Dyw be mae'n dweud ddim yn wir am bawb. Mae'n wir am bobl sydd yn perthyn i Iesu Grist. A felly mae'n ysgrifennu at Gristnogion, mae'n caru y bobl yma. Mae'n ysgrifennu atyn nhw, mae'n poeni amdanyn nhw. Mae'n wir gonsern drostyn nhw. Mae eisiau buddsoddi ynddyn nhw. Mae'n ei galw nhw'n blant. A fel unrhyw un sy'n rhiant, chi'n gwybod gymaint chi'n caru eich plant, i'ch eisiau'r gorau drostyn nhw. A mae hynny'n golygu bod e'n dweud y gwir wrthyn nhw. Mae'n ei herio nhw am lot o bethau. Yn enwedig ynglyn â... Mae dau thema yn y darn yma, sef goleuni a cariad. Dyna y ddau beth yn un Ioan. Goleuni a cariad yw'r ddau thema mawr sydd gyda fe. Byw yn y goleuni a profi cariad Duw. Dau beth allweddol ar ein cyfer ni. Ac wrth gwrs wedyn, y gwrthwyneb i hynny yw tu fas i gariad Duw ac felly yn y tywyllwch, lle ni ddim eisiau bod. A mae'n atgoffa nhw, cerddwch, gorffwyswch yng Nghrist, yn y goleuni yna, nid gwiro i'r tywyllwch. A felly mae'n onest ac yn agored iawn gyda nhw. A mae'n dweud, yn adnod 30 yn enwedig, mae'n herio nhw lot ynglyn â'i ffordd o fyw nhw. Ydyn nhw'n aros yn eu pechod nhw. Ydyn nhw wedi mynd nôl i fyw fel oedden nhw'n byw. Yn byw mewn pechod. Pan mae'n gweud fyna, os ych chi'n pechu, chi o'r diafol, dyw ddim yn golygu bod chi'n cyflawni pechod, a bod chi'n dal ati mewn pechod. Byw mewn pechod. Mae'n dweud, mae yna ddau wahaniaeth, ddau outworking os hoffech chi, sy'n wahanol i'w gilydd pan ych chi yng Nghrist. Unai chi'n byw mewn pechod, neu chi'n byw yn y goleuni ac yn syrthio i bechod. Mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddau. A felly, dyna'r thema os hoffech chi, goleuni a cariad Duw gyda'i gilydd. A gobeithio bod hynny'n glir i ni. Dyw ddim yn ceisio argyhoeddi pobl yn dweud, wel, os chi'n dal i bechu ar ôl dod yn Gristion, rhaid bod chi o'r diafol a ddim o ddew. Wrth gwrs, i ni gyd yn dal i bechu. Wrth gwrs bod ni yn. I ni'n dal i gwmpo. Mae natur pechod yn dal yn real ac yn rhan ohono ni. Ond, mae yna wahaniaeth i weld. Ein bod ni nawr yn dwy'n ffrwyth cariad, ffrwyth o'r arglwydd Iesu. Fel ni wedi gweld yn Galatiaid te, y gwahaniaeth rhwng bod yng Nghrist a bod heb Grist, ynddo fe. Ond i fi nôl at y bwriad sydd gan Ioan te, mae eisiau sôn am oleuni a cariad. Wel, heddi ni'n edrych ar y cariad yma sydd gan yr arglwydd Iesu tuag ato ni trwy, neu'r tad ato ni trwy yr arglwydd Iesu. Felly edrychwch ar adnod 1, dyna lle ni dechrau wrth gwrs, gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ddangos tuag atom, cawsom ein galw'n blant Duw, a dyna ydym. Un peth fi eisiau nodi fyna, yn y Beibl William Morgan, mae chydig bach yn well. Gwelwch pa fath gariad a roes y tad arnom fel yn gelwyd yn feibion i ddiw. Fel yn gelwyd. Mae hwnna'n bwysig. Yn y Saesneg, mae chydig bach yn fwy clir fyna, ond na i ddod nôl at hynny mewn munud. Wel, fi eisiau canolbwyntio ar 5 gair heddi. 5 gair. Yn gyntaf, gwelwch. Sylwch lle mae'n dechrau. Gwelwch. Dwi ddim jyst yn nodi, mae'r arglwydd yn gwelwch pa fath gariad. Sylwch, edrychwch. Take note. See what love. Bwysig. Mae eisiau ni weld. Neu mewn geiriau eraill, profwch pa fath gariad. Eto chi'n cofio, os ewch chi i ddechrau 1 Ioan, ewch chi weld e'n glir. Mae'n sôn am y goleuni, gweld a profi y goleuni yma. Yr un math o beth eto, mae eisiau gweld pa fath gariad. Ambell dro, i ni'n anwybyddu cariad Duw. I ni'n gwrthod cariad Duw. Yr her yn Ioan yw gwelwch pa fath gariad. A mae'r tad wedi ei roi arno ni yn ôl Beibl William Morgan, neu i ddangos i ni. A mae dangos yn bwysig hefyd wrth gwrs, yn oeddwn ni ddod nôl at hynny. Sut mae wedi dangos ei gariad tuag ato ni te? Sut i ni'n gwybod bod yr arglwydd yn ein caru ni? Yr arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu yw y prawf o gariad Duw tuag ato ni.
Chi weld, dyw e ddim yn gariad theoretic, y cariad yma ni'n darllen amdano fan hyn. Mae'n gariad sydd wedi cael ei ddangos i ni. Dyna'r pwynt. Dyw e ddim jyst yn dweud mae'n hawdd i fi ddweud, o ie, fi'n eich caru chi gyd. Sut allwch chi wybod? Dim ond wrth y ffordd dwi'n delio gyda chi, y ffordd dwi'n dangos y cariad yna. Nes hynny, mae'n gariad theoretig. Mae'r arglwydd Iesu yn brawf i ni o gariad y tad, bod e wedi rhoi ei unig fab, bod e wedi'n caru ni yn y fath ffordd fel bod e fodlon aberthu mwyn ein hachub ni. Fel o'n i'n dweud, mae'r Beibl William Morgan yn help fan hyn fel pam mae wedi wneud hyn, mwyn mewn geiriau eraill. Yn y Saesneg, byddwch chi'n darllen that we should be called children of God. Neu, in order for us to be called, mewn geiriau eraill. A mae'r gair yna, gair bach iawn, ond mae'n bwysig. Mae'n dangos i ni bod yna oblygiadau i gariad Duw. Fel ein bod ni'n cael ein galw'n blant. Dyna beth yw canlyniad cariad Duw. Mae canlyniad Iesu'n dod i'r byd ac yn ein achub ni yw y mabwysiad. Cael ein mabwysiadu. Cael dod yn blant i Dduw. A dyna'r pwynt, yn gyntaf, sut ni'n gwybod oherwydd fod Iesu wedi marw droso ni. Mae'n mynd mlaen i ddweud yn 1 Ioan 3:16. Dyma sut ydym yn gwybod beth yw cariad, a mi ddwyf roi ei einioes drosom ni. A chi gariad? Cariad gwbl aberthol. Eto, gall y Duw wedi dweud, wrth gwrs bod fi'n eich caru chi, wrth gwrs bod fi'n edrych lawr o'r nefoedd ac yn eich caru chi. Sut ni'n gwybod bod ni'n caru ni? Mae wedi dod, wedi rhoi ei unig fab, wedi aberthu ei hunan. Wedi marw, mwyn i ni gael byw. Dyna sut ni'n gwybod pa fath berson, pa fath arglwydd yw Iesu Grist. Mae'n gosod rhyw fath o marker i ni o beth yw cariad. Nid rhywbeth hypothetical, nid rhywbeth theoretical. Rhywbeth real iawn. Wedi ei sylio ar weithredoedd Duw. Ar ein cyfer ni. Fel yn y salm yna. Chi'n moli fe, chi'n ceisio fe, ond chi'n cofio am ei weithredoedd fe drostoch chi. Oedd yr Israeliad yn gwybod bod Duw yn caru nhw, oherwydd bod e wedi eu hachub nhw o afael yr eithriad, wedi eu harwain nhw i Canan. Yr un peth gyda ni. I ni'n gwybod oherwydd bod wedi'n achub ni o afael y diafol ac yn ein harwain ni at y nefoedd. Dyna sut mae gariad yn gwbl glir i ni. Wyt ti wedi gweld hynny? Wyt ti wedi profi hynny? Wyt ti wedi derbyn hynny? Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ddangos tuag atom. Chi'n gwybod, mae plant weithiau, sa'n gwybod am eich plant chi, mae'n plant ni beth bynnag, maen nhw'n hoffi dadle. Hypothetical situation, dwi'n byth yn digwydd yn tu ni. Dychmygwch nawr bod rhywun yn dweud, wel, mae gan gi 2 coes. Mae plentyn yn dweud chi, mae gan bob ci 2 coes. A chi'n gweithio nhw, wel, na, ti'n agos, dim 2 coes, ond 4 coes. 4 coes i gan gi, wrth gwrs. A maen nhw'n gweud, na, 2 coes. So beth chi'n neud? Wel, chi'n mynd, ni'n mynd i fynd am dro bach, a chi'n mynd i weld ffrind sydd gyda ci. A chi'n dangos y ci i'r plentyn, a be maen nhw'n neud? Fi wedi cael y profiad yma, maen nhw'n gwrthod edrych ar y ci. Maen nhw'n gwybod nawr, mae'r ci yna, ond dyn nhw ddim eisiau edrych ar y ci, so na, 2 coes sydd yna ni. Gwrthod edrych. Yn styfnig, ddim eisiau cydnabod beth sydd yn real. Chyma beth, ni'n gallu bod fel gyda'r arglwydd. Fi'n gallu meddwl am esiampl clir i ni, y dyn ifanc cyfoethog. Oedd hi'n gwybod pwy oedd Iesu, oedd hi'n gwybod bod gyda Iesu allweddu i'r nefoedd. Ond oherwydd ei gariad tuag at arian, oedd hi'n gwrthod cydnabod, oedd hi'n gwrthod plygu, oedd hi'n methu derbyn. Ych chi drist yw hynny, os i ni yn y lle yna, os i ni'n gwrthod cydnabod Iesu'n arglwydd. Os yw hynny'n wir, mae eisiau chi blygu, mae eisiau chi droi, gweld a profi cariad Duw. Ac annog eraill i wneud yr un peth, wrth gwrs. Mae eisiau bod ni'n llyncu ein balchder ni. Falle bod ni wedi cael e'n wrong, falle mae'n nid 2 coes sydd i'r gi, ond 4. Falle bod fi'n wrong am yr arglwydd Iesu a bod hyn mae'n dweud yw. Gweddiwch ar yr arglwydd i'ch darostwng chi, os yw hynny yn wir.
A felly, mae'n mynd ymlaen i sôn wedyn am beth yw canlyniad, fel o'n i'n dweud, fel, y gair fel yma'n bwysig. Beth yw canlyniad cael ein achub gan yr arglwydd Iesu? Wel, nid yn unig maddeiant, nid yn unig clirio'n dyled ni, nid yn unig cyfiawnder Crist yn cael ei roi arno ni, ond mae'n mynd ymlaen i ddweud fel yn gelwyd yn blant i ddiw. Bod ni nawr yn cael perthyn, bod yn rhan o deulu cyfamodol Duw. A felly, i ni nawr yn cael bod yn rhan o'r teulu arbennig yma. Felly, gwelwch y gair cyntaf. Yn air y gair dangos, neu yn Saesneg, yn yr NIV, fi'n hoffi'r gair lavished. See what love the Lord has lavished upon us. Chwa pan chi'n meddwl am y gair lavish lifestyle, lavish, gormodedd. Popeth chi'n gallu meddwl am a mwy. Os chi'n mynd allan am bryd o fwyd lavish, mae'r bwrdd yn llawn bwyd. Sim lle gwag i gael. Mae gymaint ar gael ar ein cyfer ni. A dyna'r darlun mae'n rhoi i ni am gariad Iesu Grist, a cariad Duw, y tad. Bod yn ormodol. Bod yn lavish. Yr un peth, y cariad mae'n dangos i ni, hynny yw dangos y cyfan. Ddim yn dal yn ôl. Dyw e ddim fel brechdan jam neu snack bach. Dyw 3-course meal ddim yn ddigon. Y cyfan, mae'n gyda tuag ato ni. Mae'n caru heb ddal yn ôl. A dyna beth i ni'n gweld yn yr Efengil, ynddo fe, bod e ddim just yn rhoi maddeiant, ddim just yn rhoi ei gyfiawnder, ddim just yn rhoi ailenidigaeth, mae'n rhoi etifeddiaeth ar ben hynny ni. Mae'n gadael i ni gael bod yn rhan o deyrnasu yn y nefoedd. Chi beth rhyfeddol, mae dal yn rhywbeth fi'n methu cael ymhen rownd, os i fi'n onest. Yn Rhufeiniaid 8:17, mae'n dweud, ac os plant, os ydych chi'n blant Duw, etifeddion hefyd. Etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ. Os yn wir yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint er mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Byddwn ni'n teyrnasu dros y ddeiar gyda Iesu Grist. Mae'n amazing. I feddwl cofiwch lle oedden ni, yn feirw yn ein camweddau, heb obaith, heb ddiw yn y byd. A nawr, y rhai sydd yn Rhys, os yn blant, i chi'n gyd etifeddion. Ac yn cael yn teyrnasu gyda'r arglwydd Iesu. Mae'n anhygoel, mae'n anhygoel. A'r cyfan, wrth gwrs, o ras, cariad Duw yw hwnna. Dwi ddim yn gorfod gwneud hynny, mae'n dewis gwneud hynny. Galle fe di dweud, wel, fi'n eich maddau chi, a dyna ni nawr, chi ar ben eich hunan, llechen lan, ond dyna ni. Chi'n cael cerdded y to nawr, ond na, dwi ddim yn gwneud hynny, mae'n ni'n gwneud ni'n blant y brenin. Mae'n ni'n gwneud ni'n etifeddion y deyrnas, a mae'n anhygoel. Cymaint mae'r arglwydd Iesu wedi tywall ei gariad tuag ato ni. Ydych chi wedi profi'r y lavish yna, y gormodedd yna, y cariad di ben draw yna. Felly dangos ni lavish yw'r ail air. Y trydydd gair, fi'n chetan tan bach, achos dyw e ddim jyst yn un gair, ond ni, y gair ni yw e, dyw e ddim actually'n dod yn y tair adnod, ond mae'n gweud tuag atom, wedi ddangos tuag atom ni. Cawsom ni ein galw yn blant Duw, a dyna ydym ni. Mae'n siarad am bobl penodol fan hyn, y ni yma, us. Mae'n sôn yn Ioan 1:12, ond cynifer ag ei derbyniodd fe roes iddynt hwy, yr rhai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A felly ailenidigaeth sydd yn golygu ein bod ni'n dod yn blant Duw, yn rhan o'r teulu yma. Mae e'n inclusive, ond mae e hefyd yn exclusive. Mae'n inclusive yn yr ystyr mae unrhyw un yn gallu dod. Ond mae'n exclusive yn yr ystyr allwch chi ddim hawlio fe nes eich bod chi'n dod. Dyw e ddim jyst yn wir yn automatic amdano ni, bod ni'n blant i Dduw. Mae'n bwysig, mae yna qualification i ddod yn blentyn Duw, sef yn bod ni'n credu, bod ni'n derbyn yr arglwydd Iesu. A nid jyst yn derbyn bod e'n real, nid jyst derbyn fod be mae'r Beibl yn dweud amdano fe'n wir, ond i dderbyn e'n bersonol. Mae hwnna yn bwysig. Ni'n mynd i ganu mewn munud rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i mi mwy.
Ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwy'n o'r byd i'r nefoedd wen. Nawr, be mae'n dweud fan'na, dau beth, ni'n dewis Iesu yn frawd a phriod i mi mwy, a felly mae'n frawd i, mae'n briod i ni, ond mae e hefyd yn arweinydd ac yn ben i ni. Dyna pam oedd Billy Graham wastad yn dweud, Lord and Saviour. Achubwr, ond hefyd nawr arglwydd, bos, pen, arweinydd. Yn sylweddoli pwy yw Iesu Grist. Ydy mae e'n ffrind, ond mae e'n fwy na ffrind. Mae e hefyd yn arglwydd. Mae e'n waredwr, ond mae e hefyd yn frenin. Ydych chi wedi derbyn yr arglwydd Iesu yn arglwydd ac yn waredwr felly? Ydych chi'n rhan o'r ni yma i ni'n darllen amdano fan hyn? Gwelwch pa fath gariad mae'r arglwydd i dangos tuag ato chi. Ie, ond ydych chi wedi profi'r cariad yna? Dewch, derbyniwch, credwch yn Iesu Grist. Yn bedwerydd, adnabod. Y rheswm nad yw'r byd yn ein adnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod mae'n dweud. Rhyfeddod yr Efengil i fi, un o'n nhw beth bynnag, yw fod Duw yn gallu bod yn gwbl amlwg i ni, sydd wedi derbyn yr arglwydd Iesu, ac eto yn gwbl aneglur, bod pobl eraill yn gwbl ddall i'r arglwydd. Chi'n meddwl am hwnna weithiau? Sa'n gwybod os i chi, felly bod fi'n rhyfedd. Mae'n rhyfeddod. Bod fi'n gallu bod mor convinced bod yr arglwydd Iesu yr hyn yw a bod pobl eraill yn gallu bod mor convinced ffordd arall. Mae hwnna'n rhyfeddod, nag yw e? Be mae'n gweud fan hyn yw'r rheswm nad yw'r byd yn ei adnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Fi'n mynd yn grac weithiau, os fi'n onest, fi'n mynd yn grac weithiau, achos fi'n trial esbonio i bobl pwy ydw i, yng Nghrist, bod fi ddim yn dilyn y gyfraith mwyn ceisio bod yn berson da, mwyn cyrraedd y nefoedd, nid dyna pwy ydw i fel Cristion. Ond dyn nhw jyst ddim yn deall e. Ych chi'n mynd yn... Just fi? Rhaid o'ch chi'n cytuno. Good. Mae'n rhwystredig nag yw e. Dyn nhw ddim yn deall, dyn nhw ddim yn gweld. A chi'n meddwl beth mae'n mynd i gymryd? Mae hwn yn gysur i ni, nag yw e. Y rheswm nad yw'r byd yn ei adnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Ond nhw'n ddall i'r arglwydd Iesu. Nes fod rhywbeth yn digwydd. A mae'r nes na'n bwysig. Nes fod yr ysbryd glân yn dod ac yn agor i llygad nhw. Yr un peth i ni, wrth gwrs. Ond mae mor hawdd anghofio hynny, nag yw e. Bo'n adeg pan oedden ni'n ddall i'r arglwydd. Yn enwedig os yw yn bell yn ôl. Oedd hi'n cysur ni te yw, i ni'n blant Duw, i ni pwy ydy ni, a mae Duw yn gwybod hynny. A mae Duw yn ein adnabod ni, felly. Ond mae hynny yn golygu fod y byd ddim yn mynd i'n adnabod ni, fel mae Duw yn ein adnabod ni. Mae hwnna'n densiwn, mae hwnna'n anodd. Ond mae e hefyd, fi'n credu, yn ein gyrru ni i weddi ac yn ein atgoffa ni, wel, allwn ni ddim jyst perswadio pobl trwy logic i ddod yn Gristnogion, mae eisiau rhywbeth mwy, yr ysbryd glân. Mae eisiau bod yr ysbryd yn dod ac yn agor llyged. Ydyn, ni wedi cael ein galw i gyhoeddi'r gair. Ond fi eisiau darlunio fe fel hyn. Chi'n cofio yn yr Hen Testament pan nhw'n rhoi sarf bres lan ac yn dweud wrthyn nhw, jyst edrychwch lan ar y sarf a fi gewch chi eich achub. Wel, dychmygwch nawr bod nhw gyd yn gwisgo blindfolds. Yr ysbryd glân yw'r unig un sy'n gallu tynnu'r blindfold yna i ffwrdd. Beth i ni'n, ein job ni yw dyrchafu'r arglwydd Iesu, codi'r sarf. Dangos Iesu Grist sydd yn achub, dyma pwy yw e, dyma beth mae wedi dod i wneud, dyma beth mae'n cynnig i chi. Gwaith yr ysbryd glân yw e, i agor eu llygad nhw. A felly nid fi sydd yn achub, ond yr arglwydd. A ni'n gweddio arglwydd felly, teryd yn ysbryd glân, yn yr ysbryd yn rymus, plis achub, ni'n dibynnu arno ti. Chymod, ni ddim yn gweddio digon ar yr ysbryd glân i ddod ac agor llygad pobl. Dyle fe fod yn un o'n gweddi penna ni. Fod yr ysbryd yn dod ac yn dadlennu y cyfan i rai sydd yn y tywyllwch. Mae'n adnod yn ail Corinthiaid 4, fi'n credu, adnod 6. Oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleini o'r tywyllwch, yn y dechreuad, pan gafodd y byd ei sefydlu, a lewyrchodd yn ein calonnau i roi ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Duw sydd wedi dadlennu'r cyfan i ni. Gwaith Duw yw e. Felly, rhai pethau ymarferol am hynny. Peidiwch ar roi lan oherwydd bod pobl yn ddall. Peidiwch ar roi lan oherwydd bod nhw'n ddall.
oherwydd i ni ddim yn gwybod am faint fydden nhw'n ddall. I ni'n gwybod fod gan yr arglwydd y gallu i newid hynny. Peidiwch â dibynnu ar eich nerth chi. Nid fi sydd yn ei rywun yn Gristion, yr ysbryd glân sydd. Peidiwch â meddwl fod llwyddiant eich tystiolaeth chi yn dibynnu ar y safon eich chi'n tystio. Mewn geiriau eraill, i ni'n gallu meddwl, dim ond i fi wneud job digon da bydd rhywun yn dod. Dim ond i fi wneud e mewn ffordd digon effeithiol daw rhywun i gredu yn Iesu Grist. Mae Paul yn dweud trwy'r Testament Newydd i gyd mewn gwirionedd, mae yna degau lle oedd e'n mynd ac oedd e'n edrych yn dwp achos bod e'n mor ofn. Mae mewn cryndod mawr ag ofn oedd e'n mynd at y Corinthiaid. Ac eto mae Duw yn ei ddefnyddio fe. Pam i ddangos fod ei gallu wneud o Duw, nid fe. Ond y fwy na dim, daliwch ati i ddibynnu ar yr arglwydd i wneud y gwaith yna o agor llyged pobl. Nid meddwl mai ni sydd yn wneud y gwaith yna. Adnabod. Y peth ola, y pumed peth, gweld. Nawr, fi wedi dweud gwelwch yn barod, fi'n gwybod, ond mae hwn yn weld gwahanol, a mae hwn yn weld pwysig iawn. Adnod 2, gyfeillion annwyl, y nawr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld fel y mae. Y gweld cyntaf yw gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Y gweld yma yw beth fyddwn ni'n gweld rhyw ddydd. Oherwydd bod chi wedi gweld am y tro cyntaf, mae yna weld arall o'n blaenau ni, a mae e'n weld bendigedig. Mae yna olygfa o'n blaenau ni sydd yn anhygoel. Rhyw ddydd byddwn ni'n gweld Iesu fel y mae e, a byddwn ni'n gweld ein hunain a'n gilydd fel Iesu Grist. Ydych chi beth rhyfeddol? Byddwn ni fel Iesu Grist. Byddwn ni ddim yn dduwiau, ond mi fyddwn ni'n bechod, heb ddagre, heb ofn, heb wendid, heb rhwystre, mewn harmoni llwyr gyda Duw. Chi beth anhygoel? Rhyw ddydd, mae hwnna'n mynd i fod yn real amdano ni. Yr eglwys berffaith. There's no such thing as a perfect church, maen nhw'n gweud. Wel, mi fydd na rhyw ddydd. Mi fydd na rhyw ddydd. A i ni yn mynd i gael bod yn rhan ohono fe. Am eich bod chi wedi gweld cariad y Duw y Tad sy'n ato ni yn Iesu y tro cyntaf, mi fyddwn ni'n gweld Iesu Grist heb rwystrau ein pechod ni nawr. Nid fel petai trwy fwgwd, ond fel y mae e. Chi'n edrych ymlaen? Chi'n excited? Chi'n gallu dweud gyda sicrwydd? Mi fyddai yna gyda fe? Ni'n canu weithiau, mi dafla maich. Ac yna cafod gyda gef panel y byd ar dan. Ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Chi'n exciting? Sori, mae Carwyn yn gofio cyfieithu hwnna nawr. Sori. Chi beth hyfryd yw gwybod bod ni yn mynd i gael byw fel yna. Paradwys go iawn. Ydych chi'n gwybod, ydych chi'n sicr bod chi'n mynd i fod yna? Eto, beth sy'n eisiau gwneud? Derbyn. Derbyn yr arglwydd Iesu. Felly, pwy sy'n cofio'r 5 gair? Gwelwch. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ddangos tuag ato ni. Yn ail, dangos. Mae e wedi dangos e. Dyw e ddim yn guddiedig, dyw e ddim yn dymuno bod yna rwystyr rhwng ni a fe. Mae e'n dangos e trwy'r ysbryd wrth gwrs. Yr ni yna, o'n i'n watcho Scarlett nithwr, oedd Eilir wedi rhoi tocynnau i fi war y teg, aethon ni gyda ni. Oedd e'n lyflu. Ond beth darodd fi, oedd nes i glywed eto Dafydd Ioan yn canu, mi glywais ddweud fod pawb yn blant i Dduw. Wel na. Dyw pawb ddim yn blant i Dduw. Mae pawb yn gallu bod yn blant i Dduw. Mae Duw yn dymuno i bawb fod yn blant iddo fe. Ond mae rhaid dod. Mae rhaid plygu. Mae yna ni. Mae yna eglwys. Pobl Dduw sydd ar wahân i'r byd. A dyna pam wedyn mae'n dweud yr adnabod yna, bedwerydd gair.
bod ni ddim yn mynd i gael ein adnabod gan y byd oherwydd bod nhw ddim wedi nabod Iesu. Peidiwch â synnu, mae hwnna'n gysur i ni. Os oedden nhw ddim yn nabod Iesu, bydden nhw ddim yn nabod ni'n llawn. Ond gweddiwch, mae yna rai bydd yn cael gweld. Bydd yr ysbryd yn dod ac yn dadlennu'r cyfan iddyn nhw. A'r pumed, yr ail weld. I'n gweld cariad Duw y tad tuag ato ni, ac yn sgil hynny mi fyddwn ni'n gweld Iesu fel y mae e rhyw ddydd, ac yn cael bod fel Iesu Grist ei hun, er gogoniant iddo fe. Amen.